Aloha kākou. He wahi moʻolelo kēia no koʻu hoapili ʻo Kimo. ʻEā? I koʻu wā ʻōpio, a hele nō ʻo Kimo i ka hale pule Katolika ʻo Saint John Vianney i kēlā me kēia Lāpule. ʻEā? A ma hope o ka hana haipule, a hoʻi mai ʻo ia i ka hale a pāʻani pū nō māua kēlā me kēia Lāpule. ʻEā? A i kekahi Lāpule, ua hoʻi mai ʻo Kimo, a ua loaʻa ʻelua mau maka uliuli. ʻEā? A no laila, nīnau akula wau iā ia, E Kimo ē, pehea lā i loaʻa ai kēlā maka uli ma ka hale pule? ʻŌlelo ʻo ia, Oh, ʻaʻole au mamake e ʻōlelo iā ʻoe. Nā, Kimo lā, ʻo au kou hoa, e haʻi mai. Okay, so, kamaʻāina ʻoe iā Mrs. Madaris. Yeah? Ah, ʻae, ʻae. Ah, komo ʻo Madaris wahine i kēlā lole ʻaʻahu uh, ʻālani. Yeah? ʻO ia, ʻo ia kona mea punahele, yeah? Komo mau ʻo ia. E, e, e. Yeah. So, you know, ma ka hana haipule, e, kū i luna, yeah, noho, yeah, kukuli, yeah, kū i luna, noho, kukuli, noho, kukuli, a ma kēlā mau hana, e, e neʻe ana kēlā lole ʻaʻahu ma, ma loko o ka um, māwae o kona lemu. Yeah, so, you know, kū, you know, noho, kukuli, you know, kū i luna, kēlā me kēia manawa, ʻike wau i ka neʻe ʻana o kēlā mea, a ma ka hopena o ka, o ka mea, ka hana haipule, ua, ua paʻa loa kēlā lole ʻaʻahu i loko o kona lemu. ʻEā? A, ʻaʻole au mamake e, e hilahila ʻo ia ke puka aku ʻo ia mai loko o ka hale pule, a no laila, um, ua kūloʻu wau i, i mua, a ʻo ko, ua huki wau i kēlā lole ʻaʻahu mai, mai kona, uh, mai kona ʻelemu mai, ʻeā? A, ʻo kona huli maila nō ia, a kui koʻu maka. Oh, wow. Nīnau akula wau iā Kimo, Akā, e Kimo ē, ʻelua maka uli, pehea hoʻi hā? A, ua nui loa koʻu uh, mihi iā ia, ʻeā? A no laila, ua hoʻāʻo wau e hoʻō i kēlā mea i loko o kona lemu. Pipiolo ka ʻau.